أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. Frer e ser an Islam, Assalamu alaykoum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tout louanz pou Allah subhanahu wa ta'ala e tou remersiman pou lokazion ki li pe akord nou azordi pou nou reyni dan meyer plas ki ena dan later, lor later, se dan Allah subhanahu wa ta'ala so lakaz, pou nou benefisie dan kelke minit, kelke de se parol e de parol di Profet sallallahu alayhi wa sallam e bann parol de bann saz, de bann oulama ki finn swiv le Koran e la Sunna e ki zot finn benefisie lakominote boukou e ziska azordi nou ankor pe benefisie boukou. Mo finn swazir pou zot enn tem ki pou benefisie nou boukou, parey kouma enn kantite bann tem ki zot profit nou dan nou lavi, dan dunya, e ki pou profit nou dan lodela, inshallah subhanahu wa ta'ala. Bann kiksoz ki zot rann nou lekor malad e bann kiksoz ki detrir nou lekor. La, azordi, mo pa pou koz konsernan boukou lor laspe medikal ki petet boukou dimoun kapav panse, e kozri la, so tit se bann kiksoz ki rann nou lekor malad e bann kiksoz ki li touy nou lekor. Nou pa pou koz lor kote medikal boukou, me plito mwa, mo pou koz kote din. Savedir, kote din, nou ena boukou bann kiksoz ki li fer nou ditor, li fer nou lekor ditor. An premie, bann frer e bann ser, nou bizin kone ki nou lekor, lekor imin, se enn gran amanat. Se enn gran amanat ki Allah subhanahu wa ta'ala finn konfie noumem. Ki savedir enn amanat? Vedir enn kiksoz ki nou donn kelkin pou gard li, pou prezerv li. Enn kiksoz ki nou donn kelkin pou gard li, pou prezerv li. Lerla enn zour, nou bizin retourn li a so met. Nou lekor, se kelke soz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou kom enn amanat e nou bizin prezerv li. Fodre pa ki sa lekor la, dan lamezir posib, fodre pa nou nwir li e fodre pa nou fer li ditor. Allah subhanahu wa ta'ala, dan Soura An-Nisa, dan Soura An-Nisa, Allah subhanahu wa ta'ala, li pe dir, dan verse 29, "ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما." Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, pa tie zot mem, pa touy zot mem, Allah, li ena boukou de pitie pou zot. Touy noumem, ena plizier fason. Le swisid, li enn fason pou touy dimoun la, li touy limem. Enn personn, li pa pran kont de so lasante, li pe touy limem. Enn personn, li pe les so lekor malad, ki li enn malad spiritiel oubien li enn malad fizik, li pe touy limem. Enn dimoun ki, par exanp, li kone li ena enn malad. Ki malad la, li enn malad spiritiel, li enn malad mantal, oubien li enn malad fizik, li pe touy limem. E Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, pa touy zot mem. Savedir, e dan enn lot ayat, ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. Dan Soura Al-Baqara, pa zet zot am dan ladestriksion. Vedir, avek ou prop lame, zame ou fer ou lekor ditor. E nou tou ki la, petet ki nou deza antann enn hadis kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li dir, لا تزول قدما عبد يوم القيامة حتى يسأل عن. Enn serviter Yawmul Qiyama, zour zizman, so lipie pa pou kit zizman tan ki li pa et kestione apropo de kat soz. Savedir, Yawmul Qiyama, tou dimoun ki debout devan Allah ena bann kestion ki li pou oblize rann bann repons. Ladan, enn de sa bann, ena kat kiksoz ki linn mansione. Alor, linn mansionn so laz, linn mansionn so konesans, linn mansionn so larzan. Answit, sa, tousala pou lakestion, ki ou'nn fer avek ou lavi? Bout an bout, ki ou'nn fer avek ou laz, savedir sa dire de vi lor later, ki ou'nn fer avek sa? Ou'nn badine, ou'nn zwe, ou ti serye, ou ti enn dimoun ki ou ti responsab, ou ti enn personn iresponsab, ou ti enn personn serye, ou ti enn personn neglizan, alor tousala pou poze. Lot ladan pou poz li kestion lor so konesans. Ki ou'nn fer avek ou konesans ki Allah Taala inn donn ou, konesans ki li'nn diferansie ou lespri, li finn diferansie ou de ou avek bann zanimo? Allah Taala inn prefer nou, inn donn nou enn lespri. Ki ou'nn fer avek sa? Eski ou'nn servi li dan lebien, dan ledrwa semin, dan seki bon, oubien ou'nn mal servi sa konesans la? E trwazieman, pou demann li rises ki li finn akimile, ki li'nn akerir dan semond. Eski enn rises ki, kot li'nn gagn sa, kouma li'nn gagne e kouma li'nn depanse? Sa la vinn pli difisil la. E lot kestion, وعن جسمه فيما أبلاه. Pou poz li kestion apropo de so lekor, kouma li finn servi, kouma li'nn iz so lekor. Alor la, li enn kestion bien, bien tough sa la. Sa lekor ki nou ena la, bien souvan defwa nou panse nou lib pou nou fer seki nou anvi ar li. Koz vre. Bien souvan defwa nou pans koumsa, a be mo lekor, mo fer seki mo anvi ar li. Mo met linz, mo pa met linz, mo fer sa, mo fer lot, vedir mo amize, mo sante, mo danse, mo fer tou seki mo anvi. Alor, ena dimoun pans koumsa. Par exanp, ena dimoun dir, mo lavi sa, sa se pou mwa sa, ou pena drwa rant ladan ou. Mem ena zanfan koz koumsa ek zot papa, ek zot mama. Alor la, nou bizin fer bien, bien atansion. Ok? Nou bizin fer bien, bien atansion. Sa ayat Koran la ek sa hadis la, se lor la mem ki nou pou devlope, nou pou vini, nou montre zot valer di kor imin. Sa lekor ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou, se enn lekor ki nou bizin pran boukou, boukou de swin e sa lekor la pa les li malad. E pli grav, pa detrir sa lekor la. Nou pou pran parol d'enn gran saz, enn met, Sheikh Ibn al-Qayyim al-Jawzi, li finn dir dan enn de so bann liv, li dir koumsa, "أربعة أشياء تمرض الجسم." Ena kat kiksoz ki fer ou lekor, oubien ki fer enn lekor tom malad. Sheikh Ibn al-Qayyim al-Jawzi, li enn gran, gran alim, li enn gran sheikh, vedir kouma li inpe rar pou al gagn enn, kouma dir, parey, enn sanblab. Li, li ena bann spesialite ki boukou pena, li tret bann malad leker, li tret malad lekor, vedir d'une manière spirituelle, e andeor de sa, li ti ena konesans de la medsinn. Inpe rar sa, ou zwenn enn alim, kouma dir li alim kote din e li alim kote dounia. Ena aster azordi, par lagras d'Allah, nou koumans gagn li inpe plis. Me lontan ti ena boukou. Li dir ena kat kiksoz ki rann ou lekor malad. Sa kat kiksoz la, nou pou abord li enn par enn. Answit, lerla, toutaler, nou pou koz lor deziem vole de sa parol ki li finn dir. Vedir nou pou ena de vole, enn bann kiksoz ki rann nou lekor malad, apre taler nou pou koz lor bann kiksoz ki detrir nou lekor. Bann kiksoz ki fer nou lekor malad, nou pou koz lor kat, ki limem li'nn dir ena kat. Anverite, pena zis kat li. Ena boukou kiksoz ki fer nou lekor malad, me ladan ena kat ki nou bizin fer bien, bien atansion. Vedir, li'nn met lanfaz lor kat kiksoz. Enn ladan, li dir al-kalam al-kasir. Li dir enn dimoun ki li koz boukou. Enn dimoun ki li koz boukou. Savedir enn dimoun koz boukou. Savedir enn dimoun ki koz boukou d'une manière san ki pena okenn rezon. Vedir initilman, li koze. Samem ki nou apel bann parol fitil. Vedir ena dimoun, parey kouma nou dir an kreol, lalang pena lezo, li bat kouma li anvi. Ena sa parol la. Lalang pena lezo, li bate kouma li anvi. Alor, ena dimoun, gramatin tanto, kot li ete, nek li koze mem, koze mem, koze mem. Alor la, li pa enn kestion kouma dir, mo lalang, mo lekor, mo koz kouma mo anvi. Bon, ou kapav koz kouma ou anvi, me pa savedir ki kouma dir ou pena kont pou al rande. La, get ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, dan enn hadis raporte par Abdullah ibn Umar. Li dir koumsa, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, le Prophète sallallahu alayhi wa sallam finn dir, لا تكثروا الكلام بغير ذكر الله. Pa miltipliye laparol san zikrullah. Savedir pa koz boukou, exsepte ki kan ou pe fer zikrullah, ou pe rapel Allah. Savedir, tan ki ou ena enn bon koze pou koze, pena okenn problem. Me, si ou pena enn bonn parol pou dir, alor get ki li dir, فإن كثرة الكلام بغير ذكر الله قسوة للقلب. Li dir kan enn dimoun li koz boukou san zikrullah, li enn dirte pou leker. Savedir, malad ki li erite, seki li fer nou leker vinn ros. Li fer leker dimoun vinn ros. وإن أبغض الناس من الله القلب القاسي. Li dir koumsa, dimoun ki pli elwagne d'Allah, se enn dimoun ki so leker ros. Dimoun ki pli lwin avek Allah, se enn dimoun ki so leker ros. Me kouma so leker kapav ros? Ena plizier fason, me enn ladan, seki pena ler so lalang bate. Nou kone sa. Ena dimoun, li koumsa, li koumadir enn sef dorkes apel sa. Li koumadir enn sef dorkes, tou letan, tou moman, li ena pou koz kiksoz. Dan maryaz, pran depi ki'nn aranz latant ziska inn kas latant. Li pran 15 zour, aster nepli kouma lontan, 2, 3 zour maryaz. Li koze mem. Dan masjid, ena enn program, pe kwi manze deor, li koze gramatin ziska tanto. Mem dan masjid tou, avan namaz koumanse, tan namaz fini, li koze. So papa inn mor, li lor lari, li koze gramatin ziska tanto, li pe koze ar tou dimoun. Koze, koze, koze. Dan travay li koze, dan bis li koze. Ena dimoun koumsa. Bon, ena dimoun li lor portab gramatin tanto, kan ena bann travay, me ena dimoun li koz initil si. E pa zis madam ki nek zis koze, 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 hein, zom si koze. Sa depan pei ki ou ete. Ou konpran la? Ena pei zom koz plis ki madam, ena pei madam koz plis ki zom. Ena labous. Me sa li bien, bien grav sa. Kifer? Parski kan enn dimoun li koz boukou, get problem kot ete ladan la. Letan li koz boukou, so leker vinn ros, e remark enn kiksoz, kan enn dimoun koz boukou, vit li gagn bann problem. Li dir ou koumsa, ou kone, mo latet fer mal. Mo koumans gagn vertiz. Mo koumans santi mwa, e mo tansion pe monte. Mo santi likou pa bon. Vedir likou pe fer mal. Mo koumans santi lot, santi lot. Kifer? Lenerzi finn ale, e anmemtan kan ou'nn koz koze initil, leker la mem inn fini, savedir nwarsi. Nou leker bizin enn plas kot ena lalimier, kot li reyonn lalimier e anmemtan li reyonn lenerzi. Li koumadir enn moter dayer, limem ki zener lenerzi, savedir li donn lenerzi partou dan lekor. Me kan sa lalimier la mem inn tegn, savedir ki sa dimoun la pena dibien dan li. Boukou, boukou dibien fini dan li, e ou pou remarke kot so problem ete, kot maladi la vini, avek bann parol ki li pe dir. To konpran bien, avek bann parol ki li pe dir, parfwa li kapav koz manti kan li koz boukou. Remarke enn dimoun ki koz boukou, enn kou li dir ou enn parol, enn kou apre enn tipe li dir ou enn lot kalite. Apre li dir ou enn lot kalite. Ena kout ki li fer, li kapav pe denigre enn dimoun. Li kapav pe koz enn dimoun deryer so ledo, li fer ribat. Li kapav fer tel pese, tel pese ek so lalang. Pou zot linformasion, zis lor nou lalang. Imam Al-Ghazali, rahimahullah, li si enn met dan spiritialite, li dir ki lor lalang, ena nou lalang, li komet plis ki 20 pese. Plis ki 20 pese, e tou le 20 pese, tou le 20 grav. Tou le 20 grav, mortel. Savedir, enn ladan, zis enn dimoun, li koz koze initil e li koz boukou. E dayer, bann dimoun ki pli elwagne di Profet, sallallahu alayhi wa sallam, yawmul qiyama, se bann dimoun ki bien e koz boukou. Vedir, touletan zot ena kelke soz pou koze. Alor la, nou bizin fer bien atansion avek nou lalang. Get sa konsey ke Leprofet sallallahu alayhi wa sallam li donn Uqba ibn Amir. Uqba dir li koumsa, "Ya Rasulallah, man naja?" Ya Rasulallah, to ti kapav dir mwa enn parol ki pou sov mwa, savedir ki sa pou ed mwa, mo pou benefisie e mo pou an sekirite. Qal, "Amsik alayka lisanak." Li dir li koumsa, "Trap fermeman ta lang." Ki li dir li? "Trap fermeman ta lang." Alor la, sa montre ki, dayer, ena enn hadis ki dir, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, falyaqul khayran aw liyasmut." Selwi ki ena iman an Allah e o zour dernie, ki li dir enn bonn parol oubien li gard silans. Me leproblem kot ete? Boukou dimoun panse ki kan nou koze, nou vinn enn dimoun ki ena valer e nou enn dimoun ki, koumadir, nou paret interesan. Zame. Tan ki nou res trankil, nou an sekirite e nou komet mwin derer e mwin de fot e mwin de pese. Parski kouma mo pe redir zot ankor, sak parol ki sorti dan nou labous, swa li pou nou oubien li kont nou. Kan li pou nou, kan nou dir enn bon kiksoz. Kan li kont nou, kan nou dir enn kiksoz ki pa bon. Alor, apartir de mintnan, nou bizin konpran ki premie kiksoz ki veritableman rann nou malad, se kan nou mal servi nou lalang. Deziem, enn personn, li dormi boukou. Li dormi boukou. Allah subhanahu wa ta'ala, dan Soura An-Naba, "Wa ja'alna nawmakum subata." Allah Ta'ala inn fer nou somey enn repo. Somey, li tre inportan, li esansiel dan nou lavi antan ki nou enn imin. Sak personn, li dormi e li bizin dormi, me selman tou dimoun dan zot natir, li pa dormi parey. Nou ena kote sians ki dir ou koumsa, ki bannla zot dir, ou dormi, ena dir 6 er tan, ena dir 7 er tan, ena dir non 8 er tan. Me selman, mwayin, an mwayin, dizon nou dir 7 er tan, 8 er tan, enn dimoun li dormi, li bizin dormi pou ki li regagn, rekiper so lenerzi, so fatig sorti, so bann organn, so lekor repoze, parski so sistem pe kontign marse li. Ou konpran, ou lerin, ou lot, et cetera. Tousala se bien bizin. Alor, somey, li enn repo obligatwar. Nou pa pou kapav san pas le somey. Me leproblem kot ete ladan, ena dimoun, li dormi tro boukou. Dayer, ena dimoun pa dir, get so figir enn kou enn someyer. Ou konpran la, ena kou, koumadir, kan ou trouv li, ou trouv li dan lazourne, li ansomeye. Ou trouv li dan travay, li ansomeye. Vedir kot li ete, li dan somey. Ou konpran la? E bann zenn pe inpe, koumadir, pe inpe pe souriye, pe kontan, kifer? Parski oubien pe dir, get sa, be, koumadir, be, non, azordi, nou dan lepok zordi. Nou dan lepok, seki pa kouma avan. Avan, nou dormi enn sel kou. Ou leve, kan ou leve 2 er, 3 er dimatin, al travay, ou pou re al dormi kan? Lerla apel sa dormi kouma poul. 7 er, 8 er, fini lakaz, ti an tol, an lapay, vedir kouma inn fini manze 5 er edmi, taler 7 er, 8 er, al dormi. Sa le pourkwa kot ena namaz, kot ena lot swa la. Enn ti pe fer namaz. Me Dimoun ti pe dormi, me pa kouma aster. Aster nou dan enn lot kalite lavi kot vremem boukou dormi. Get la, par exanp, la, inn gagn 3 zour konze la lekol. Ena li kapav 3 er dan lazourne, 3 er tanto la, li an pizama li. Bon, pa akoz klas 3 pa kapav sot deor, non. Li kapav leve 9 er, li sanz so pizama, pas 8 er. Me selman li an pizama ziska 3 er. Ena pei, li vinn masjid an pizama. Mwa pe dir ou Fajar la, Zohar si li vinn an pizama. Asar li an pizama, dan bann pei arab. Nou konpran la? Alor, finalman, li vinn, kouma dir, enn lamod an pizama. Vedir, letan get Ramadan pe rantre la. Ramadan rantre la. E sirtou, mo krwar enn parti pou dan konze lekol, mo pa kone, enn parti ladan. E sinon, lerla li pran samdi, dimans, oubien li pran so konze par limem. Vedir, li dormi, vedir, li leve. Ase, sehri pa tro ferme, me bann zenes. Kouma dir, li fini fer li ver minwi par la, kouma dir, manz enn vin Apollo, lerla li ale al dormi, lerla ena kout li fer enn pon. Sa si, kouma dir, bizin leve ek difikilte, li leve, fer namaz la, apre li dormi, lerla 3 er ki li pou leve. Abe, li pli malin ki zot tou, li. Li 3 er, li leve. Ou gramatin, depi tanto, ou pe rayte, ou pe travay, ou. Ou labous inn sek, tou inn fini ar ou. Li, li korek, li, dan klimatizer, 3 er, li leve, ankor 3 er tan, li fer soz, li fer iftar, li. Me li, li panse, kouma dir, mwa enn lerwa, oubien mwa enn prins, mwa enn prinses. Li panse ki, kouma dir, dormi boukou, enn glwar. Enn glwar. Dan Soura Az-Zariyat, Soura Az-Zariyat, Soura 51, Allah subhanahu wa ta'ala, li fer eloz bann personn ki dormi bien mwins. قليلا من الليل ما يهجعون. Bien tiginn ki zot dormi. Zot met zot flan bien tiginn lor lili. Bann sahaba, zot, zot ti enn lot kalite dimoun. Zot, zot ti pe dormi bien, bien tiginn. Zot ti pe travay boukou pli dir ki nou, parski zot lavi pa ti kouma nou. Ou pe al travay 9 er, 10 er, ou pe retourne 2 er, 3 er, 4 er. Ena li kapav retourn 5 er, 6 er. Li non. Li kouma Fajar fini, li pe sorti, li pe al dan dezer, li pe al koup dibwa, li pe al swagn zanimo, sipa komie kilomet, li enn berze. Li dan karo pie tam, savedir datie, li pe plante, li pe fer sa, lagrikiltir. Tanto letan li vini, aster li fer enn tarawi, pa kone ki ler ki pe fini. Oubien mem li fer Esha la. Zot latet bouz drwat, bouz gos. Atann Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam vini pou fer Esha, li ti pe fer Esha pli tar, li, savedir inpe pli dan ler avanse. Bann la fatige, me selman par lagras d'Allah, e dan lepok bann khoulafa, letan fer tarawi, ena pran baton, tenir lor baton, sitan tarawi long. Dormi bien tiginn, e nou osi nou pou temwagn li la. Nou pou temwagn li, nou osi, ena boukou dimoun pou dormi bien mwins la. Me ena fer li vinn plis. Me ena dan so lavi mem, li dormi boukou. Dormi boukou, enn veritab problem. Vedir li pou rann nou lekor malad dan plizier fason. Enn, li touy leker. De, li fer lekor la vinn lour. Ou konpran la? Alor, ou pa tann dir, "Ah, sa, so disan vinn delo, ha." Sa bann dimoun lontan ki ti zanfan, ha. So disan vinn delo. Savedir li lour, abe kan li pe, letan li leve koumsa, pou lev sa lekor la mem difisil terib. Dayer, letan li pe leve, ou kone si ou'nn bien dormi, letan ou leve, ou lizie pou ouver li. Ou pou fit, ou pou kontan kan ou pe leve. Me kan ou'nn mal dormi, oubien li enn someyer, li so lizie ferme kan li pe leve. Li kapav leve bat ar larmwar, bat ar laport laba tou li. Sitan ki li pe dormi. Ou konpran la? Alor la, e pa fini, kapital ki Allah Taala inn donn li. Allah inn donn nou tou enn kapital. Sa non. Inn donn nou nou lavi. Nou lavi enn kapital. Vedir ki pran depi nou nesans ziska nou mor, inn donn nou enn kapital. Li gete ki nou fer ek sa kapital la. Eski nou enn personn, nou enn serviter ki nou friktifie, nou investir avek Allah, pou ki dan lodela nou rekolte, oubien nou gaspiy li? Ena dimoun, li pa konn valer so lavi. Li gaspiy so letan. Abe si enn dimoun li enn someyer, li dormi 12 er-d-tan, 10 er-d-tan, komie ler-d-tan de so lavi inn ale? Si enn lexanp, inn viv 50 an, 60 an, toulezour 2 er-d-tan anplis linn dormi, al konte komie letan li fer. Boukou, boukou letan ki linn gaspiye. E pa fini, sa dimoun ki someyer la, li vinn enn neglizan e li vinn enn parese. Li vinn enn parese. Lontan ti pe dir sa, li enn nwar pares. Ou konpran, li enn nwar pares, vedir ki li anplas, li lour, li dan somey, pena dibien dan li ditou. E pou zot linformasion, zordi, dan sa lemond ki nou pe viv la, boukou sa, hein? Boukou, boukou sa. Akoz samem, boukou bann dimoun, bann papa, bann mama pe mor avek atak, heart attack. Ki fer? Pe gagn ner ek zot zanfan. Pe bon koze mem, fer konpran, bouz to lekor, fer inpe zefor, al rod enn travay, donn twa kas pou to fer inpe travay si, sa si to pa kapav fer mem. Ou konpran la? Savedir, bizin bouze, bizin fer zefor. Alor la, enn lot kiksoz ankor, se ki enn personn ki li dormi boukou, savedir li vinn enn personn ki dan ghaflat. Li pa dan sa lemond la, li. Li dan enn lot lemond khayal. Ou konpran? Li dan enn lot lemond khayal. Alor la, nou bizin fer bien, bien atansion, e sirtou ena bann ler kot li pa rekomande pou dormi. Li pa rekomande pou dormi apre Fajar. Apre Fajar, amwin ki enn dimoun aster inn koumans vinn vie, li malad, me tan ki nou kapav, get bann dimoun lontan. Pa ti pe dormi apre Fajar. Oubien, bon, zot ti pe leve enn sel kou, sipa 2 er, 3 er dimatin, zot pa redormi. Ki fer? Parski sa ler la, se enn ler kot ena barakat. Lematin, se enn ler kot ena barakat. Remarke bann dimoun ki al travay dan karo. 10 er, li pe rant lakaz, 11 er. Sannla la, li, 3 er, li pe leve ek pizama. Abe ki li pou travay? Ou konpran la? Akoz samem, bann dimoun ki zot koumans zot lazourne 10 er, 11 er, midi. Abe ki travay ki ou pou kapav fer, ki rannman ki ou pou kapav gagne? Ou pa pou gagn rannman. Ou pa pou gagn rannman dan ou travay. Akoz samem lematin ena boukou, boukou dibien. Dan tigit letan ou fer boukou travay e ou fer li bien. Konpran la? Sa se enn gran kiksoz. Alor la, nou koz lor deziem kiksoz, somey. Bizin fer bien, bien atansion. Savedir nou bizin dormi pou nou repoze e answit nou fer nou bann travay, nou rod bon kiksoz pou nou fer touletan e pa perdi nou kapital. Trwaziem, enn dimoun, li manze boukou. Li manze boukou, vedir dan nou langaz isi, apel li enn djabarjas. Nou konpran? Enn djabarjas. Pa pe tro tande aster sa parol la, ou konpran, parski natir manze vinn sanze, lot tousala, me ena dimoun, koumadir li, koumadir Allah kouma inn kre li pou manze li. Ou konpran la? Ena dimoun kot li ete, li koumadir enn moulin. Apel sa li kouma enn moulin. Vedir pran depi gramatin ziska tanto, li moule mem, ena dir li gagn diabet manze. Bon, sa la mo pa kone, sa bizin rod enn dokter dimande si pa existe sa diabet manze. Vedir, li manze, manze, akoz samem ou gagn boukou bann obez azordi. Lontan ti ena XL, ti enn laont. Apre, inn vinn XXL. Inn vinn XXXL. Inn vinn XXXL. Li pe ale mem li. Ou konpran la? Avan, li gagn 50 an, 60 an, li gagn diabet. Aster, depi tipti mem li, ou get li, li ron net, ron. Li kouma enn boul. Ou konpran la? E li lor latab, e ou get li, so latet ek so lekor inn vinn enn sel pies. Me li pena li kou la, li konpran, telman li manze, ou konpran la, vedir, tou so linz sere lor li, e li pena ler, vedir, li manze. Allah subhanahu wa ta'ala inn dir dan Lekoran, "Wa kulu washrabu wa la tusrifu." Manze, bwar, pa fer ekse, pa fer gaspiyaz. Inn dir nou manze, bwar. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn donn nou konsey. O fis de Adam, pena enn resipian ki pli move, pena okenn sak, okenn organn ki pli move ki zot lestoma. Li dir, kan zot manze, kifer pena okenn resipian pli move ki sa? Sa plas ki apel lestoma la, li ranpli avek dezir. Li ranpli avek dezir, ou konpran, pou boukou kiksoz. Sa enn zour kan gagn letan, lerla, inshallah, bizin koz lor li tousel. Ki kantite danzere li danzere. Me li bon osi. Kan ou manze, ou kontan, alhamdulillah, sirtou kan ou bek, bek, ou manz bon briani, ou gagn ou bouz bouze, laviann inn large, ou konpran la, savedir, ou kontan. Nou dimoun sa, nou kontan, nou fer nou pale kontan, nou lalang kontan, halal, Allah inn dir nou, manze, bwar. Me, ena enn zafer inportan la. Wa la tusrifu, pa fer gaspiyaz, pa egzazere. La, nou bizin konprann kiksoz. Wi, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, kelke bouse, ba'du luqaymat, vedir kelke bouse ki pou sifi zot, pou zot kapav gagn lafors, zot debout lor zot lipie, zot lekor ena lenerzi. Me le problem ladan, ena dimoun, li dir ou koumsa, be ou kone, etan Leprofet pe donn sa konsey la, enn tier pou ou manze, enn tier pou ou bwar, enn tier pou ler. Etan ou get li manz sink pla manze, etan ou get mwa, non, be non, be Rasoul sa vinn dir, ha, non, be sa mo enn tier, ha. Savedir 15 pla rant dan so vant. Parski li manz sink. Li dir ou sa so enn tier. Me ena dimoun vreman, ena dimoun li rant dan maryaz 10h15 par la. Kifer 10h15, 10h30? Bann maryaz gramatin ki ena manze la. Aster pli boukou maryaz vinn tanto osi. Me ena li rant 10h15, li atann, koumadir, imam vini, fer enn ti dwa, bak so sa manze la, ou konpran, fer enn ti dwa lor manze la, lir Soura Fatiha, et cetera. Mo pa pe dir ou fer la. Li atann sa li, parski, koumadir, dekouver sa, lerla li premie li. Kan pe kase, bay, get sa bay la pe atann depi lontan la. Kan ena mehman, ena invite. Inn ariv 1h mwin 15. Bay, ou kone nou pa fer zohar la. E ou kone, abe, nou pou close la. Wi, demann ti mama enn kou ar ou, hein. Etan sa dimoun ki pe servi la, etan, koumadir, e, to kone, depi 10h15, mwin, pa 10h15, li la. Depi 11h, etan nou ouver deg, ziska 1h mwin 15. Sak fwa ki mo pas kot li, bay, enn ti bout. Enn frer Bandari dir mwa, enn frer Bandari, enn gran Bandari dan Plaine Wilheim, enn mo kamarad. Li dir mwa, enn Bandari, li manz 18 bout laloup. Apre, li dir, aster mo al tir mo manze. Ou tann mwa, frer? Ou tann mwa, ser? Mo kone bann frer, bann ser kontan enn ti bout bouze koumsa. Me 18 bout laloup, kot sa inn rantre? Apre, li dir, aster mo pe al manze. Parey kouma ena dimoun dir, mo met enn kal. trwa, kat per dalpouri, inn met enn kal. Ah bon, sa kal koumsa la, me larmwar la, kouma pou ete? Ou konpran? Me dimoun la, li manze, li bwar. Le problem ladan, li pa pe get tousala, li. So danze kot ete? So danze, nou lestoma, samem plas ki fer nou lekor swa an bonn sante, swa touletan nou malad. Touletan nou malad, nou lestoma. Bizin kone ki pe manze, e an premie, ena boukou dimoun, koumadir, li get manze la, koumadir, sipa kolesterol, pa kolesterol, pa zis sa, non. Nou bizin gete sipa sa manze la, li enn manze halal oubien li haram. Parski si enn dimoun met manze haram dan so lekor, volonterman, mwa pe dir ou, sipa ou'nn al maryaz, sa dimoun la inn pran lintere, inn fer manze, ou pa kone. Mwa pe dir ou sa, mwa. Sipa ou'nn al maryaz, ou'nn gagn gato, sipa pou Ramadan, bann la inn fer gato, inn amene, inn met la, inn met tam, met alouda, inn met alim, ou manze ou, sa larzan la, se larzan lekours, ou pa kone ou. Sa enn lot zafer. Me volonterman, li pe pran larzan haram, li pe met dan so lekor, li pe manz bann zanimo pa halal, li pe manz serf ki pa halal, lot, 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 et cetera. Oubien li kokin, oubien li maro hak so bann frer, so bann ser dan leritaz, apre li pe manz sa bann kiksoz la, sa li pa bon. Deziem ladan, ena enn lot metod kot li pou al gagn boukou malad. Sa dimoun la ki li fer, sa dimoun la, letan li manze, li manz an exe. Li manz an exe. Savedir, kot li ti bizin manz, par exanp, li dir, ah, kelke bouse, li manz plis ki bizin. Touletan so labitid, li manz plis ki bizin. La, li al rod Gaviscon, li al rod sa, li al rod Gastracid, li al rod lot, li al rod Rabede. Ou'nn konpran la, kot li, koumadir, ena enn lafarmasi. E tou ladan antiasid mem, koumadir. Bon, enn dimoun kapav pran antiasid enn kou, ha, me touletan, me sa li pa bon. Aster ena dimoun ki li fer li. Li ena enn gro ilser dan so vant. Dokter dir, ah, ou pa manz zepis, lot tou. Li bien manz so pima, so masala, so lot, so lot. Me ou pou al malad mem. Ou'nn konpran la? Aster ena enn lot problem ladan. Letan enn dimoun, li manz boukou, bann savan dir ou koumsa, dan so lavi, li vinn enn gourman dan boukou fason. Li vinn enn dimoun gourman. Enn dimoun, get sa la, atraver so nouritir ki li pe manze, li vinn enn gourman dan so lavi. Pa selman gourman manze, li kapav vinn gourman kas, gourman sex, li vinn gourman lot, li vinn gourman lot, li vinn anbisie, li vinn lot, lot, akoz sa vant la. Li pa'nn konn kontrol li. Alor la, bizin fer bien atansion avek kantite manze ki nou manze. Ena so ler pou manze, e ena so kantite pou manze, ena so fason pou manze, ena so fason pou bwar. Mem par exanp, enn ver delo, si enn dimoun pa konn bwar delo, li al malad. Si enn dimoun pa konn manze, get par exanp, ena dimoun aval manze, avale. Pa bon, sa. Savedir, akoz sa bann la inn donn nou lamaswar ek ledan pou nou kraz manze, me enn dimoun ki avale, so manze rant an antie, li kre boukou problem. Enn dimoun ki avale, li manz de, trwa fwa plis ki enn dimoun ki kraz so manze. Enn dimoun kan li manze, li kraz so manze, li gagn gou e li manz mwins e li rasazie vit. Enn dimoun ki manz vit vit, li manz boukou e li pa rasazie, parski so lespri dir li, "Ah, to ankor fin." Sa enn lot size sa. Tousala ena dan nou din, bann savan inn koz lor la. Katriem kiksoz, mo pas rapidman lor la, e enn kiksoz ki rann nou lekor bien malad, se bann dimoun ki marye, zot gagn bann rapor intim boukou a lextrem, zot exazere dan bann rapor intim. Li kre boukou problem, Mem ena bann medsin kote medikal inn koz lor la, me pa sa mo size, me selman fodre ki enn dimoun li modere. Li modere, li pa egzazere, e amwin kan, dizon, li fek marye oubien kan li zenn, e misie la ek madam la, le koup, zot pe kapav fer li bien, zot zwir zot lavi, pena problem. Me selman, fodre pa ena egzazerasion dan lintimite. Sa, li pou fatig lekor, li pou deteryore lasante de enn oubien lot la la. Nou fini avek sa kat kitsoz la, mo repran li ankor enn kou rapidman. Enn dimoun koz boukou, e dezieman, savedir li dormi boukou, e li manz boukou, e li gagn rapor intim boukou. Nou pas mintnan deziem vole, bann kitsoz ki li detrir enn lekor. Lot la, ti rann li malad. Sa enn kout la, li detrir li. Detrir li vedir ki li pli grav. Ena kat kitsoz ki nou pou koze la. Sheikh Ibn al-Qayyim al-Jawzi, li dir le premie, al-ham, e deziem, mo azout ansam avek li, al-hazan, oubien al-huzn, vedir lanksiete, e deziem, latristes. Lanksiete e latristes. Sa de kitsoz la, toulede vedir zot dan natir imenn. Eski nou bann dimoun ki nou ena lanksiete, nou ena traka, nou ena sousi? Wi, me mo bizin inpe sousi dan mo lavi, inpe, pa boukou. Par exanp, mo ena enn zanfan. Inn marye, li ena enn zanfan. Li ena enn sousi, inpe traka parfwa. Sa zanfan la, be eski dan lekol, li pou gagn bon frekantasion, movez frekantasion? Eski sa zanfan la, kouma li pou ete? Alor, li gagn ti traka, sa tou dimoun kone. Kot li pou reste enn zour, kot li pou fer sa, kot li pou al aprann, enn ti traka leze ki tou dimoun bizin ena. Parey kouma oumem, lor oumem, lor ou zanfan, lor ou madam, lor ou papa, lor ou mama, papa malad enn tigit, pe gagn inpe traka, alor kot pou amenn li, sa, swiv tretman, pe gagn inpe traka. Sa se bann kiksoz ki normal. Ou konpran la? Alor la, ou'nn perdi ou travay, oubien ou'nn gagn enn problem, oubien ou'nn vie, ou'nn gagn pansion aster, ou ti abitie gagn gro lapey, ou pa pou gagn sa lapey la, ou gagn ti traka. Sa li normal. Me le problem ladan kan li vinn an ekse. Kan li vinn an ekse, vedir la li pa bon. Li pa bon. Kifer li pa bon? Pou nou konpran ki li pa bon, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadis, li dir, "Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan." O Allah, mo sers ta proteksion kont lanksiete e kont latristes. Kifer? Kan enn dimoun li ena traka an ekse, fini. Tou so sistem bloke. Lerla kot li bizin al aterir kot enn sikiat. Sinon, li al aterir lopital Brown Sequard, enn lopital sikiatrik. E so pli final, vedir sa dimoun la, li'nn mor ar traka. Bann dimoun lontan ti pe dir, li'nn mor ar traka. Kifer? So barabeya inn pran tou dibien. Tou, tou, tou dibien. Etan so papa inn mor, gran frer inn vini, inn dir tou bann frer, ser, papa ti dir mwa deryer lekiri, pran tou pou twa beta. Papa ti dir dan godown, to'nn ed mwa, twa to gran, to pran tou pou twa. Me selman pa bliye to frer, to ser. Sannla la, li pena enn plas, li'nn marye, li ena trwa, kat zanfan dan enn lasam. Lot la, li'nn mar tou hak, ou gagn traka. Gagn traka, gagn traka. Tifi bizin marye, garson bizin marye, lot bizin koumsa. pena kas, pena sa, pena plas pou al reste. Finalman, li mor kete? Li mor traka. Papa la inn met lakaz lor loan, lor garanti. So garson inn al aprann Langleter. Lot la inn pran fam anglez, inn ale. Pa tann li, pa trouv li, pa kone kot li ete. Labank pe avoy li papie lor papie, dernie ler lakaz pe al lor kete? Sezi. Pou al dan labar. Samem lakaz kot li'nn trime toutlong so lavi, li'nn reste, li al perdi tou. Nou konpran la? Li al perdi tou. Alor la, bizin fer bien atansion avek sa, vedir kan ena boukou traka, ou leker arete, ou al tom malad, alor enn seri de bann konplikasion ki vini. Aster, nou kontigne pou dir ki nou ena boukou bann kiksoz, bann fakter ki arive kan enn dimoun, kifer so lekor detrir, kifer traka detrir enn lekor, parski nou lekor li elektrik. Ena kouran ki traverse nou bann ner, nou ena enn lespri, nou ena leker, tou travay la. Kan sa dimoun la gagn traka, ki arive ou krwar? Tou so sistem bloke, li fatige moralman, fizikman, li dan vizion, li pa dormi, li gagn traka. Ou konpran la? Alor, li perdi konfians an limem, nek li res panse, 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 li viv lor konprime, li ale, ale, ziska ariv enn moman done, ena dimoun li res alite, ena dimoun tou so sistem dekonekte, e ta ou get li koumsa, li gagn malad leker e li al mor akoz traka. Parey kouma tristes. Dimoun la, li, so, par exanp, madam la, so misie inn mor. So misie inn mor, li sagrin, parey kouma tou dimoun, enn maler inn arive, ou sagrin, ou perdi ou papa, ou mama, ou frer, ou ser, enn pros avek ou, sa li kler, nou bizin tris. Nou tris. Bon, ou papa inn mor, inn gagn 40 an, 50 an, ou plore toulezour. Mo pe konpran ki manier ou tris, me inn ler pou koumadir, be, mwa, mo pe pran swin papa la. Parski si 50 an ou pe plore, abe li, li mor 30 an, 40 an, be 80 an, be inn ler pou osi fer bismillah enn ti moman la. Ou konpran la, be kifer pou bizin plore koumsa la? Inn perdi so mari. Bon, inn mor, mo konpran ki ou pena misie, mo konpran ki ou ti kontan li. Nou konpran, parey kouma bann zanfan letan ankor tipti. Mo konpran enn Eid vini ou plore, me eski koumadir, toulezour pran depi li'nn mor, ou pou res plore, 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 plore ziska enn zour mor? Pa pou marse. Li pa pou marse. Me ou'nn fel. Me ou'nn sagrin, ou'nn fel. Bon, toulezour pou sagrin, me aprann pou pase. Get par devan, aret get nek zis par deryer. Parski sagrin, kan ou pou ena li, tristes, kan ou pou ena li, ou pa pou kapav fer enn progre par divan. Malgre ki li natirel pou enn sertenn kantite, parey kouma Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, so garson mor. Me so larm koule, li dir, "Ya Rasoulillah, twa," li dir, "se larm rahma, larm de pitie, mizerikord, mo zanfan inn mor, li natirel, pena okenn problem ladan." Me selman, ou pa pou kapav les ou. Get par exanp, zordi, dan bann gran pei kouma Lamerik, sipa konbien poursan dimoun, zot lor medikaman, zot lor stres, zot lor lanksiete, zot dan traka, zot dan langwas, zot dan sousi. Tousala se bann lennmi de insan ki dan nou. Nou bizin lite kont li, lerla, inshallah, pou nou vinn enn dimoun normal. Nou ena trwaziem kiksoz. Toutaler, nou ti koz lor manz boukou, aster aster, enn kiksoz ki detrir lekor imin, se lafaminn, lafin extrem. Dimoun la pena manze. Parey kouma ou trouve dan Palestinn, bien tris sa. Zanfan la pena manze. Gran dimoun la pena manze, enn zour, de zour, trwa zour, manze ou pena, mem delo, me ler ou bizin ena, me la, enn fwa ki ou pena manze, ou koumans, kouma dir, viv ar sa toulezour, pena manze, pena manze, kouma dan Lafrik, par lane, par milion dimoun mor dan lemond akoz pena manze. Pourtan, mazorite dimoun ki ena later, ris e mwayin, modere. Me selman, ena boukou dimoun ankor pe mor. Get divan nou, la, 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 valer dizour. Savedir, li vreman sagrinan, me si, kouma dir, enn dimoun, kouma li aret, li pa gagn manze. Si li pa, aster, si, kouma dir, li pa gagn manze, pa so fot. Li pa enn problem si demin li mor. Li jannati, inshallah, si ena konfians an Allah. Me si par so prop fot, li pa manze. Li pa manze, li pa manze, li pa manze, li vinn anemi. So lezo inn koumans afebli, so zwin, so lizie, li koumans pa pe aret tande, li pe gagn bann problem leker, tansion koumans monte, so tanperatir lekor tonbe. Abe sa, li pe al mor. Si enn dimoun koumsa li mor e Allah inn donn li manze, savedir ki li fotif. Get par exanp lemwa de Ramadan. Nou gagn fin dan lazourne, me selman lematin, akoz samem ki li rekomande, nou pran sehri, apre tanto nou fer iftar. Tanto, mashallah, nou bwar delo, nou manze, nou korek. Lerla, nou ena enn nwit pou nou manze, gramatin nou fer sehri. Apre, lerla, enn zourne, nou gagn fin. Mem komie nou manze dan sehri, nou pou fin nou. Ariv enn moman done, nou pou santi lafin. Alor, tousala se bann malad e bann fakter ki touy enn lekor. E katriemman, taler la, li ti dormi boukou, sa enn kout la, aster li pa dormi ditou. Li dan HSC, li pe compete, li dan Form 5, oubien li pe al konpoz ACCA, lerla li met so kafe la, li met kafe pli for ki ena, e li met so termos, toultan met enn termos 2 lit la. Korek? Li bwar kafe, li bwar kafe, li bwar kafe, li pa dormi ditou. Right? Enn kou fer li. De kou fer li. Ou kapav pa dormi ditou. Me si ou enn dimoun ki ou pa dormi, ou bizin al dokter. Ou bizin swiv enn tretman. Ki li Ayurveda oubien sa, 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 ou bizin swiv enn tretman parski pa normal. Enn dimoun, li bizin dormi, mem inpe letan. Mem enn 3, 4 er-d-tan lannwit, li bizin dormi. Savedir, sa pa dormi la, enn gran problem, li touy nou lekor, nou leker, nou lespri, e finalman, ou pa pou al lwin. Kifer? Sa dimoun ki, kouma dir, li pa dormi la, an premie, so latitid, so konportman, so fason ki li azir, so karakter, so manier sanze. Enn dimoun, li vinn violan, li vinn agresif, li vinn enn dimoun ki so tansion monte, ou konpran, so leker bat for. E lor la, sa dimoun ki pa'nn dormi la, li pa anvi fer nanye. Kifer? Ou pena lenerzi. Kan ou'nn dormi, lerla ou ena lenerzi. Me sinon, ou pena lenerzi. Ou konpran la? Alor, tousala, se arive. Tousala, bann kiksoz ki arive kan nou pa dormi. Alor la, bann frer e bann ser, kat kiksoz ki mo'nn koz ar zot ki fini nou net, se lanksiete, traka, nou ena tristes, nou ena lafin e nou ena linsomni. Right. Avan nou termine, donn mwa 2, 3 minit. Si nou pran premie, ki, kouma dir, afebli nou lekor e li rann nou lekor malad, koz boukou, dormi boukou, manz boukou, gagn rapor sexiel boukou. Isi, nou ena traka, tristes, lafin e insomni. Ramadan, par lagras d'Allah subhanahu wa ta'ala, li regle tou. Ramadan pe vini, li regle tou. Mo size pa Ramadan, mwa. Mo size, se ki mo pe koz lor kat kiksoz, me zis pou dir zot ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, oubien la sharia, kan li pe dir nou res roza, pou plizier rezon, li pe dir nou res roza. Nou bizin enn metriz, enn kontrol lor nou. Nou kontrol nou lalang. Nou kontrol nou somey. E remark enn kiksoz, dan Ramadan, nou gagn barakat. nou dormi mwins, nou fer pli boukou travay. Par kont, andeor Ramadan, nou dormi plis e nou fer mwins de travay. Sa sekre ki ena dan pa manze. Sekre ki ena dan pa manze dan lazourne, vedir boukou bann kiksoz ki dan nou ki negatif, bann linstin, bann move karakter, bann defo, bann febles, tou sa bann kiksoz la disparet. Tou disparet dan Ramadan, ou manz, si kouma ou swiv bann prinsip bien, ou pou manz boukou mwins. Me selman li malere ki mazorite dimoun, zot kadi double, triple. Koumadir, lemwa de Ramadan, antie lemond sa. Antie lemond. Ou konpran la? Me bann dimoun ki bien konpran lemwa de Ramadan, definitivman, li pou amenn boukou, boukou dibien, ou tristes pou ale, ou traka pou ale, e anmemtan, ou pou enn dimoun ki ou pou ena enn metriz lor kwa? Lor ou lafin. Parski ou pou ena pasians. E sa lafin la, li pa enn lafin pe kontigne li. Li enn lafin a kourt dire. Li enn lafin a kourt dire. E anmemtan, li fer ou pans lafaminn ki ou bann frer, ou bann ser pe gagne andeor. E anmemtan, dan lemwa de Ramadan, kouma nou pe dir, ena barakat dan tou kiksoz. Ki nou profit lokazion dan sa bann zour ki pe vini la, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, li fer nou reisi trouv sa gran lemwa la ranpli avek de benefis, ki nou benefisie bout par bout avek bann bienfe ki ena ladan, e nou pou trouv so rezilta dan de, trwa zour, kouma Ramadan inn fini rantre, normalman ant 3 a 7 zour, vedir ou pou ariv vites de krwazier. Ki sa vedir vites de krwazier? Dimoun ki ou ti ete lavey Ramadan, apre dimoun ki ou'nn vini, ou pou fer boukou progre. Si ou swiv bien bann prinsip e ou obzerv Ramadan kom il le faut, e lerla, inshallah, sa pou ed nou pou ena enn metriz lor noumem andeor di mwa de Ramadan. Akoz samem ki dan Ramadan repete. Ena kiksoz ki nou gagne dan Ramadan, apre li ale, li esap de nou, ena kou li diminie, apre lot Ramadan vini, nou relev li, bann bon kalite e bann movez kalite, nou debaras nou de sa. Ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik pou nou met an pratik seki nou finn antann azordi. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.